E pari mai ana ko te rahi o te koutu ki runga o Puhirua. Ā, ko te whakamāuru tonu o te ngau roimata te mahi. I puta i a Pāpā Hēmi te kōrero ki te pōhiri mō te whakataetae kei te aha tātou me ngā tikanga o ngā mahi kapa haka. Kei te aro nui ki ngā mahi kapa haka engari te taha tikanga. Ā, i tēnei tau i aro nui mātou, ā, kia tika ngā mahi, ā, kia whai tikanga ngā mahi, ā, hei akoranga mā ngā tamariki, hei tūāpapa anō hoki mā rātou. Homai rā te piki pakipaki. Kei te hoki atu ki Rotorua te kapa haka o Te Koutu! Āe, e whakanuia ana te toa whakaihu waka. Engari mo te wā poto nei, Whai whakaaro ki te ia o tā rātou i tangi mōteatea ai. He whakauru anō māua ki ngā hū o te whaea kua ngaro i tana tamāhine i te mutunga o te rā. And he māmā i te wā kei a koe ngā tamariki. Ā, ka nui te uaua o te whakaheke roimata o te putanga i te pōuri ki te ao mārama. Te kitea te pai ki waho i te rehua. Engari e whāia ana te tikanga o te tangi mōteatea hei arahanga ki te ora. Ko te tuakiritanga o ngā tamariki, tamariki o Te Koutu, ā, tamariki Arawa hoki. E mōhio hoki ana te motu whānui ko Tairi ngā roimata tētehi o ngā kaupapa nui i kawea atu ki te ā-motu. Ā te pō nei ka tū te rōpū haka o Te Koutu ki te pō Matariki ki te whare tapere o Sir Howard, ā, hei te tīmatanga o te wāhanga tuatoru, ka ōkawa te whakahokinga a te taonga o te motu ki Matuatonga ki te umu o Te Puiti, te kura kāinga o Te Koutu. Hīni Te Matekoiwi tēnei, mā Aukaha.